bo ana norong se urugi khati kabu nga a khaturu bo o khotirai bin aya sino ba hakita khat abun bagaje bin yashi bo sunu ko bulina lai thangnai salkisa sekang 24 salmario mandaio patimongkaisa patimani khomolong eco park ganani BJP habanogo silai koklaikha tei 25 salmario hoiterai deborma nogo thangai silai kokjago honai khorokba borokni Mungwi FIR khlai ereng mungrimani hinai koksilsajakha abo tabuk rosanang thong hoiterai deborma hayake bini Mungwi kifilei FIR khlaijaknai eba kotor andolon khlaijaknai hinai koklam salaikha janija Bihikrok hangkatui jarawo media rango belakang hamai maro tamni hinke ang sana ni make norong jorama ma bai norong belakang khabai nong na hamai maro tamni hinke 24 taring dino je mandayo gothanang kha aboni pore yang khumulong ngo bahanyo party office pokhokjakha aboni tan dino 25 tarik je o khotirai bini no kongo thangai bono je silai kogo ni humani abo soi abo kubuya abo mitha sini busarong no oba hake je sini busarong no je kesrui mitha kok thabai kesrui abo hake ubrum ja bung khair mani abo belake ang bu khaddu khunango sini busarong adino nogosi kunu jagasu kutulia nogosi adino ga bahakela o khoitira ni nogo thangai nai boro hoitera ni sile kogi manba haipano o hoitera sile kogo ni je samani abo bokhos samani abo kok hojang khana lukorok na siknai di bin a kok samano abo ereng abo mungsa jaga sugya angkama hano abo bokhos hawatam hnoi biri khakalabo silai thonoi bo ana noromu se urugi khati kapu nga a khaturu bo o hoitera bin a yasino ba hakita khat abun bagaje bin yashi wo ko gulina jodi no gulina khangka bin ayashi bodrk sasung thangkamo abo soi guli kongma dangsi norang nai nai bela lokoro wan sugi nyai bidi kisa abuni baga ang belaki khadu khunango ani busa ono tho baki kes rujagai piring pareng khai nu khongo sa jaje khaimani bagai belaki ang dukhunango lokorok nai sigi nyai di norok bahai matong norok soi ja abo Kogwi kok ne wan sok abo soya abo mitha kok borok kun dina thangai o hoitira ni borok silai ko gya noro wan sogi nyai bedi e abuni bagai ang nukurong sana musungo nai tong nai sini taku buku lukurong no a kok kha abo soishu ni noro wan sogi nyai di belai kha abo mitha samong khaimani bagai a hoitirai bo dati a kes no udrop khair thung riya hangkai chang palta kes rir nai जों आबा हायहनै आं वान सुगि चंगो नुकुरक नरक नाय चंगदि आं आबा हायके न कक साना मुसुंगो अ होइतराय बजुदि न आ केस न दाति रस खिबियांखाय संगो पाल्टा केस रनाय संगो बन सासदि रनाय आन बसा सिमिदा उबुर जाब्रुं खायनाय बसा बियां बिहि बियां बुमा बियां आबा हायके जों तंनाय नाबा होइतराय कि बटुं तुं खा तंनाय आरो बसाबो बायरांसार जा मुसु बसा होइतराय गुबुnya फारि सोंनाय लायनाय lukurang norok nai chongdi asung no ang sasinai tai abon ukologo tai bini bihi busarok sanai borong ni khogo norok khanai nyai di borok tamusa asung nang sasinai ko